sa o Allah subhanahu ve teala dija pe kaja dunjaja. Po duj, trin, štar, pandž, naj broja. Allah subhanahu ve teala pe kaja dunjaja dija jekh. A kova si o dad thaj dej. Respektisaren len, manđen len. Poštujsaren len, poštujsaren len, džala fore kana den tumen jekh nasihati. Poštujsaren len kana phenen tumenđe ma kava drumo so džungalo, kava drumo so lačho. Koja si dej savi hasarda po vreme tuće, o mo phral. Kova si o dad save džele les tare paja, e nerse, ka andač te ha hem te pije. A kana tu irisardan o dumo vi e dače, vi e dadese. Subhanallah, irisardan o dumo vi Allahese dželle ve ala. Allah manđol okolen kaj ćerena lačhe buća pe dače, pe dadese. Sar so phenela amenđe Allah subhanahu ve teala ko Kur'an. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Te manđen ma man sar o Allah, hem te ćeren lačhe buća tumare roditelenđe. Ma me phral, ma zbog javer khani te holjare će dade. Ma zbog javer khanikaste te holjare će da. Ako či dej dol vi ka pe či romni, te džane kaj voj dikhlja khanči so lače nesi džosajl. Ili ćerol jekh bući so lače nesi džol pe, a tu kova ne džane. E golese poštujsar će da, poštujsar će dade. Ma pharav len dok ti si džuvde. Ili ašunav, o dad kamol e čhavese love. O čhavo rodol katar o dad o borči, ja ka de me love, ja ma de ma džano će. Subhanallah, ke savo hali avila. A dal o čhavo dol pe godži, kaj o dad baradali, so de borči kamol o čhavo e dadese. Thaj kuro dad ni vaćarda iri mo borči. Nego još o dad phenol. Još o dad phenol borči sem će te ženiv tut, te činav će čher, te ćerav će porodica. Allahu ekber. Akana alhamdulillah, amen sam barvale čhave. A de ne bi avola mo dad, hem i dej te baravena ma, amen ne bi avasa agjaar barvale. Barvalo si okova savo ćerol dova pe dače, pe dadese ano namazi. Barvalo si okova savo rodol oprost e dače hem e dadese ano namazi. Barvalo si okova savo džanol pe dako hem pe dadeso. Barvalo si okova savo rovol pe da hem pe dade po džuvdipe. Barvalo si okova savo dol jekh čaša paj pe da hem pe dade. Barvalo si okova savo iskreno dova ćerol pe dače hem pe dadese. Araćhen tumen sar ponašen tumen tumare roditelenca. Allahi manđol okolen save ćerena lačhe buća prema e roditelja. A morzol okolen save ni ćerena lačhe buća prema e roditelja. Selam alejkum ve rahmetullahi ve teala ve berekatuhu.